Jazda teraz. Grubo mordeczki, grubo! Siema mordeczki, jesteśmy na dzielnicy Layton w Blackpool, na której znajduje się cmentarz. Na grupie społecznościowej Polonia w Blackpool przeczytałem post, że dzisiaj 4 listopada o godzinie 13:15 nad grobami polskich żołnierzy, które znajdują się na tym cmentarzu, będą zapalane dzisiaj znicze, także idę zobaczyć to wydarzenie, ale powiem Wam, że jestem spóźniony, bo już jest 35 po, także jestem spóźniony. Lecimy z odcinkiem, tak jak widzicie. Stary bardzo cmentarz. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Piąteczka. Nawet spory ten cmentarz jest, także całkowicie inny, nie? Widać takie posągi fajne porobione, krzyże takie duże, nie? Troszeczkę inny klimat jak w Polsce na cmentarzu. Liście spadły z drzew, pogoda jest Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Gdzie królują wszyscy święci, gdzie królują z Tobą, Panie, aż na wieki wieków. Amen. i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Także mordeczki, już jesteśmy po tej uroczystości, za którą chciałem podziękować organizatorom. Fajna akcja, fajnie było tu być, dowiedzieć się paru rzeczy, zobaczyć. Co na przykład zauważyłem? Zauważyłem na przykład, że tak jak widzicie tu na przykład, w większej części cmentarza nie ma tak ładnie przystrzyżonej trawy, nie jest tak ładnie zadbane jak dookoła polskich grobów, także fajnie, że ktoś o to dba. Chociaż tu rozmowy podsłuchanej słyszałem, że jakieś dzieciaki tu latały i poniszczyli, nie? No ale nic, tak to jest, nie? Także jeszcze raz dziękuję tam, że mogłem być, że mogłem zapalić znicza. Także korzystając z tej okazji, że nie miałem okazji 1 listopada być na cmentarzu, ponieważ musiałem pracować, nie miałem w ogóle ani chwili czasu wolnego, żeby się wybrać, to dzisiaj zapaliłem znicza, tak jak widzieliście, więc fajnie, bardzo się cieszę. Przede wszystkim mordeczki, fajnie było zobaczyć, gdzie to jest, bo ja słyszałem już o tym, że tutaj są groby Polaków na tym cmentarzu, także łatwo było to znaleźć i cieszę się, że tu byłem
i fajnie. I na pewno będę sobie tutaj od czasu do czasu przychodził. A teraz, mordeczki, przechodzimy do następnej części tego odcinka. No może już troszeczkę bardziej wesołej, bo dzisiaj jest Święto Ognia, także przenosimy się pod Cricket Club w Blackpool. Pozdrawiam. Ja jestem już w drodze na Cricket Club, który znajduje się przy Stanley Parku, na którym będzie odbywać się dzisiaj Bonfire Night. Szybkie przypomnienie, o co chodzi z tym Bonfire Night. Uczczenie nieudanego zamachu na króla Anglii i Szkocji, który miał mieć miejsce właśnie 5 listopada 1605 roku. Także to jest to roku. Podłożono beczki z prochem pod Izbę Lordów w parlamencie i ten zamach został udaremniony i ze względu właśnie na to co roku odbywa się w większości miast i miejscowości w Anglii. Także każdego roku jest duże wydarzenie, fajerwerki, palony jest ogień. Ogień symbolizuje ogniska, które zostały rozpalone w Londynie właśnie po nieudanym zamachu. I tak to się właśnie odbywało. Także mordeczki, lecicie ze mną dzisiaj na Bonfire Night. Poprzedni Bonfire Night miał miejsce tak samo rok temu i vlog z tego Bonfire Night, który miał miejsce rok temu, możecie zobaczyć sobie tutaj. Klikajcie, także przenosimy się pod Cricket Club, piona. Także jesteśmy już pod samym Cricket Clubem. Wszystko jest tak podobnie, tak jak rok temu, w tamtym roku. Takiego tłumu, który był w tamtym roku, jeszcze nie ma. Ale tak jak mówię, ludzie się schodzą. Wiem, że gość naszego odcinka jest już tutaj. Tylko nie mogę go znaleźć, bo jest ciemno, a on jest czarny. Godzinę mamy 17:30. O 18:00 zacznie się tutaj, już mam nadzieję, że naprawdę tłok. Wszystko będziecie widzieć ze mną na bieżąco. I mam nadzieję, że będzie wam się podobał ten odcinek. Piona. Jest i Roger, odnalazł się. Piona, piona. Mordeczki, Jest piona, piona. I jest kulturka. Tak, jest kulturka. Tak jak w tamtym roku wbijamy się na trybunkę. Jest także pub lokalny tutaj w Cricket Clubie. Zobaczymy, co się tutaj ciśnie, mordeczki. Sorry. Ja, but. Także będziemy obserwować dzisiejszy Bonfire Night z tego samego miejsca, co w tamtym roku, a może z innego. Tego jeszcze nie wie nikt. Cricket Club powoli się wypełnia. Gorąca czekolada wjedzie na pewno, więc... Ale właściwie kurczę nie widzę tego stanowiska, nie? Z gorącą czekoladą. Także no, można powiedzieć, że bardzo rodzinna imprezka, co nie? Dzieci latają z tymi mieczami świetlnymi. Ludzie już się usadowili na miejscówkach, także coraz więcej ludzi. Gdzie tutaj w tym roku znajdę gorącą czekoladę? Nie mam pojęcia, nie? Standardowo. Ja lubię takie eventy, lubię być między ludźmi, lubię jak jest dużo ludzi przede wszystkim, co nie? Także to jest coś dla mnie, coś co lubię, nie? I'm sorry, mate. Mówię, trzeba uważać na skrzatów, bo pod nogami się kręcą skrzaty małe, nie? Co tutaj się dzieje? Co tutaj są za napoje? Piwko jest, to już wiem jakby co, gdzie trafić po piwko. Tutaj standardowy samochód z lodami. Tutaj mordeczki, jedzenie, frytki i inne tłuste rzeczy, na które nie mam ochoty. Lecimy dalej. Może to jest to stanowisko? Nie, tutaj też nie. Tutaj też na tłusto lecimy. Dokładnie, burgery.
Nie ma tej gorącej czekolady, którą piłem w tamtym roku. Tutaj też Buda z lodami, klasyczny van z lodami. Nie ma mojej gorącej czekolady, co nie? Tutaj co? Piwko widzę. And the Lost Children area is in the front of the pavilion at the Tutaj co? Słodycze, mordeczki. Dużo słodyczy. No nic, niestety. W tym roku obędzie się bez gorącej czekolady. Możecie zobaczyć sobie jeszcze ciasta. Fajne ciasta, także widocznie tak miało być. W tamtym roku piłem gorącą czekoladę z pewną małą dziewczynką, którą pozdrawiam, jeżeli to ogląda. Pozdro Zośka. Tak jak widzicie, nie? Wesoło, rodzinnie. Nie wiem, czy to dobrze widać z tej kamery. Mordeczki z takimi pochodniami podkładają ogień. Także mordeczki, powiem wam, że już ogień został rozpalony na maksa. Podeszłem pod same barierki, tak jak widzicie, pod samymi barierkami, ale powiem wam, jest mega ciepło, co nie? Takie rzeczy, mordeczki, tylko w Pestka Films. Pozdrawiam was, subskrybujcie kanał, dajcie lajka, zostawcie jakiegoś, żebym wiedział, że to oglądacie, zostawcie suba, żebym wiedział, że będziecie oglądać następne filmiki. Także pozdrawiam was z Cricket Klubu z Blackpool. Ludzi już jest naprawdę wielu. Większego ognia nie widziałem jeszcze. Pod barierką jest naprawdę ciepło. Pięknie to wygląda, naprawdę pięknie, nie? Naprawdę wspaniały rodzinny event. Dużo ludzi. Zobaczcie, jak ten ogień tutaj rozświetlił całe to miejsce, co nie? Ja jestem zadowolony, że jestem tutaj drugi raz. Mam nadzieję, że też wam się podoba. Pestka Films, mordeczki. Lecimy z odcinkiem. only 5 minutes away from your fireworks here at Water Creek. How are you? Także w tym roku, mordeczki, zrobiłem to troszeczkę inaczej. Troszeczkę inaczej to zrobiłem, bo nie chciałem, żeby powtarzał się ten sam scenariusz, co w poprzednim odcinku, ponieważ byłem już tutaj i robiłem vloga z tego miejsca, także zajmiemy sobie jakieś fajne miejsce do oglądania fajerwerków i będziecie mogli oglądać to razem ze mną. Nie przełączajcie na inny kanał. Lecimy, Antelco dnia, Pestka Films, jest kulturka, piona.
Pięknie to wjechało. To będzie coś... Tam jest ognisko. Wow. Ale jazda teraz. Grubo mordeczki, grubo. Przegięcie to jest. Na żywo, jakbyście tutaj byli ze mną, niesamowite wrażenia, nie? Gruba porcja poleciała przed chwilą. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Powiem Wam, że na żywo to jeszcze lepiej wygląda niż przez kamerę, jak oglądacie. Ale jest naprawdę to oglądać, to nie? I powiem Wam, piątaka płaci za wjazd, naprawdę parę tysięcy ludzi, nie? Także zobaczcie sobie, ile tu jest ludzi, nie? Nie widać, bo ciemno jest, to nie? Ale jest grubo, parę tysięcy ludzi. Mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Ogień tam się pali, wszystko w komentarzach macie wyjaśnione, nie? Leci dalej, dobra. Edyta mega, wiem, naprawdę rzeźnia, nie? Drugi raz jestem, znaczy byłem w tamtym roku, powiem Wam, pachnę konopią tutaj. Jara się towar tutaj. Powtórkę będziecie mogli zobaczyć sobie tutaj na moim Facebooku albo na kanale Antel co dnia na YouTubie, tam na pewno będzie więcej. Końcówka mordeczki, końcówka! Przegięcie! No to było masakra, co nie? Brawo, kurde, brawo, nie? Brawo, nie? Mam nadzieję, że podobały Wam się fajerwerki. Naprawdę grube były. O, znalazł się Roger nagle. Once again, Ian Cook, if you can make your way to the main bar in the pavilion, thank you very much indeed. Także polatam tutaj z Wami jeszcze między ludźmi. Ci, co widzieli mojego live'a na Facebooku. A teraz, mordeczki, powoli będę szykował się do wyjścia. Także ponakręcam jeszcze tutaj troszeczkę ludzi. I co? Będziemy musieli się pożegnać w tym odcinku. A co będzie w następnym, to zobaczycie sami. Także obczajcie jeszcze tutaj wiarę. Thank you. I'm in set.
spokojnie. Tak, widzicie, ludzie się już ewakuują, nie? Ewakuuje się ja. Zaczął się delikatny deszczyk. Także chciałem podziękować Wam za obejrzenie tego vloga, co nie? Następny mój vlog będzie nie wiadomo gdzie, nie wiadomo kiedy i nie wiadomo jak, nie? Także mordeczki moje kochane, subskrybujcie mój kanał, zostawcie jakiegoś lajka, żebym wiedział, że Wam się podoba. Także dzięki za uwagę, a w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam Was serdecznie, piona, yo!